Viimasel kvalifikatsiooni nädalal osales 38 meeskonda. Paljud neist juba neljandat korda. Esimeses veerandfinaalis mängsid Jebari ja EA 7. Serveri parim mängija oli Jebaris Keedvard 28 killiga, kuid sellele hoolimata kaotasid nad mängu 16-12 skooriga. Teises poolfinaalis nägime omavahel mängimas Gloga Rande ja Resolvi. Mäng oli äärmiselt pingeline. Gloga Rande ei olevat võitmas, kuid tänu eksimustele lasid mängul minna lisaajale, mille nad ka 16-19 skooriga kaotasid. Viimases veerandfinaalis mängisid e-spordi ja Team Titan. Titanit nägime esmalt osalemas eelmise nädala kvalifikatsioonil, mis jäi neile küll üsna lühikeseks, kaotades teises roundis Shoksi meeskonnale Sad Boys. E-spordi vastu ka Titani probleeme ei olnud, mäng võideti ülekaaluga 16-7 skooriga. Pühapäeval mängisid esimeses poolfinaalis EA 7 ja saatekülalise Karl Killingu lemmik meeskond Resolve. Infernos ei näidanud Resolve suuremat vastupanu, kaotati enda võitu Karl 5-16 skooriga. Taas kahes tundus, et meeskond on end kokku võtnud. CT poolel võideti 6 järjestikust raundi, kuid Resolvi nõrkus asus B-sidis ning seda ära kasutades lõpetas EA 7 poolaja 8-7 skooriga. Teisel poolajal domineeris mängu Pastaremsi AWP ning 1 versus Viskatch. 2-0 skooriga liikus edasi EA 7. Finaalis oli nende vastaseks Team Titan. Esimese kaardi võitis EA 7 peamiselt tänu esimesele poolajal, kus suudeti Tero poolel võita 9 raundi. Nukkes aga näitas täpselt sama esitlus Team Titan, kes omakorda võitsid Tero poolel 9 raundi. Kuigi teisel poolajal tundus kohati, et Titan laseb vastasel mängu tagasi tulla, suudeti mäng 16-13 skooriga lõpetada. Kolmanda kaardi alguses tundus nagu Titan on mängu võitmas, kuid soodsast 15-10 skooris sai peagi 15-19 kaotus. 9 järjestikus kaotatud raundist 5 lõppesid 1-1, mille EA 7 mängijad peale jäid ja võitsid 500 eurot meeskonna peale.